Aiko, Aiko, you will learn in a hard way, you will learn in a hard way. Ne u ho owa na, Aiko na learn in a hard way. Ẹdo rhia. U ma de ticket ne u gha rrie Ẹdo. Ne u make sure ne u ya deba very dark man. Na make sure wẹ Tinubu ma de gbe la second term. Na make sure wẹ Okpebholo ma la second term. Wa lu uwọnmwẹ ne ekhue mu. Uwọnmwẹ wẹ do le vbe ẹvbo ebo. U rhie okhuo ye owa, wẹ lu uwọnmwẹ, akpa bobo, mẹ. U vbe lele ne uwọnmwẹ, u na ye ne imẹ lẹ. U na ye ne imẹ lẹ, u na vbe va RIP oghan mwẹ picture. U na lu uwọnmwẹ. A ọnii wẹ do kpia agbọn wẹ khin, ọ sẹ ne uwẹ ya nẹ si ni, ọtuẹn, uncle wẹ. David is your uncle. Ba brother, uncle, vbe ọ sunu? Uwa vbe ọvbokhan mwa ka ru? A wẹ David ka ru ọvbokhan ne uwẹ yin ọ, Jerry, u yin ọ, wẹ danmwehọ na, uwẹ yin ọ, u yin ọ. David yọ ọmwa ne ọ guan, ọna Ogbotia one of Belgium. Ọ mu Esther rre, vbe ẹbọ la wa egbe vbe agbọn, ne ẹse uwa gbe uwa. I ma kankan wẹ te ẹse uwa gbe uwa. I ka tama uwa, I wẹ te ẹse uwa khian gbe uwa. Emwa ni rre owa, Ikpia hia wa mu ovbi gha gbe ọmọ mẹ bu. Ikpia hia fẹfẹfẹ, eni bu gha mu owẹ. Where is David? Mẹ ma rẹn uku ne David ru, ẹ ọ sẹ David na lẹ ẹre khian. Ikpia ya gha mu oru. Okhuo na Aiko. Okpia ne uwẹ gbinna na na yẹn vbo. Yẹn vbo. Mẹ ma rẹn ghe avbe emọ ne iran viọ rre vbe ẹghẹ ni, ne David ya wa, you know, David na wa ye kia yan iran ya. Erriọ ye kia yan Esther Tosho. David ru nẹ, ọ na do rhie ruẹ ne Jerry. E Jerry ne u hoho a, uwẹ mwẹ mwẹ. Ẹ o, ẹ o, Jerry, Jerry larre o, na gbe odẹ na ta ẹmwata Jerry, Jerry. Mẹ wẹ ya lu uwọnmwẹ iyọn. U ya ye ku ye sẹ nene uwọnmwẹ, I ma bẹghe bushmeat vbe uwẹ. Ekpọnmọ kẹkan Shaki ma iyọn. U na va RIP mwẹ picture. I ru uwẹ mẹ hin. E picture mwẹ ne uwa rre platform, uwa wa si sẹ nẹ, ne uwa va RIP yi. E picture na yi ta egbe gbalẹ to. Esther, u na va RIP yọ, you will regret it for the rest of your life. U bring a picture ni down o, u ma bring it down o, I don't send, you will regret it. O, wọ vẹ na, aunty khian gbuẹ, I kha u kala emwa. Iran ya fẹ te owẹ nọ, owẹ nọ, ẹ ovbi mwẹ o, adulterous ovbi mwẹ. Ne uwa ghi ru adulterous, wẹ ne ghẹ follow mwẹ, wẹ ne ghẹ follow mwẹ, because o wẹ a vẹ I gue nuẹn, I will not hide it for you. I khian gbuẹ sansan. Wa ghi yu, wa ghe mwẹ. Ọ sẹ emwa na ro use ẹ. Ẹhẹn. Episode na gha vbe dọ ye vbe nọ kẹ yọ, ọsẹ kpọkpa lo. Ọ na mu wẹ rere ma mu wẹ. Wa gbinna igbinna rua o. Ugbe ka mi mẹ ne u gbinna yi. Queen, e come carry am come meet me for house. Eru ya gie ẹzọ ma mwẹ. Queen, e come carry you come meet me for house. Na gie kua. I vbe kha between sister wa wa ghe eze yọ. Wẹ ma Queen, wa ta ghe eba wẹ ke ghe David. Wa bọ la wẹ gbe wa gbọn. Eji ma wẹ ka ya suẹn. Wẹ ke wẹ kia wo go bi owo David avie na. E Pastor Kọkọrọ wo. A tu ebo. Queen, so you also na adulterous woman? Mama Desire. So you be adulterous woman. You married David. You see the friend, Pastor Kokoro. Eh? Queen, come up o, because I will beat you till day break. Tomorrow I'll start again. Come up o. Bloggers, wa di wa do film video na. Ehi mọ kpa ọna. Queen, Mama Desire, you were just lying to me. So you were the adulteress. You were the adulteress. No be say dem no still accuse Omomebo as an adulteress o. Omomebo best friend, na him accuse her as an adulteress. David go give that one Ayelala paper. But Queen, you were also adulteress. Pastor wey marry una. Una wa vbe hu ẹre. Iye, wa vbe ghe ọta ọkpa o, wa vbe ghe emwi ọkpa o. Ẹ o, ọmwa ne ọ rẹn wẹ iran follow mwẹ, I ka tama uwa, doctors do gbe, ẹ i do gbe, I gbe iran vbe imina, I vbe gbe iran vbe odaro agbọn. Adulterous, I gbe iran vbe imina, I vbe gbe iran vbe odaro agbọn. Adulterous must stop, it's too much. A wa ya mu eni ima ni ivbi Ẹdo rhia. Vbene I wa gallant sẹ na nia, I gha wa ye party ba nia, iran na wa họn ọghe ovbi Ẹdo nọ. Ọ yan wa, ọ wa ghe mwẹ sọn, sọn na wẹ, Ash. What is the name? The next name na ti ma e, Ashi wẹlẹwẹlẹ, Ashawo. Ẹ i do stop vbe media. A gha zẹ duẹ kue ashawo na vbe media. A gha zẹ duẹ, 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 evbavba vbe do họn, ikhuo ni rre owa ọdọ ni ghẹ, evbavba vbe do họn, vbe do mu ẹbọ gbe uwa. Oni gha Pastor Kọkọrọ, Nigeria. Uri ọkhọ, u ma wẹ. Queen, Ovbi Esan, a David ex-wife, they say you don see friend Pastor Kọkọrọ. Na true abi na lie? Na Ogbota dey talk o, one of Belgium. Pastor Kọkọrọ, you don see fuck am. Ha, na wa for you o. Eh? Now you go dey ginger me for inside house. Dey give me picture, dey give me voice, dey give me proof to beat Eli. When you know say you even worse pass Eli. Eh? To vẹ bọyọ, to ma wẹ Pastor Kọkọrọ. Wẹ ma wẹ ya kun ni. Emwi a tie ẹghẹ, David na gbe ma, gbe ma ọkhọ. Emwi ne ọ si ne David na gui, vbe ọvbokhan a fi owẹ ye oha, because ekia ghẹ winna. Ekia ghẹ winna, ọ si ẹre ne ọ na gui. Ọ gha miẹn ghe ọ fi owẹ ye oha, ne ọ gui, ẹ kegha bọ gui yọ. Because ekia ghẹ winna. Then I wa miẹn ọghe wa ke ikpia, ma bẹghe avbe, wa vbe boys ọghe a rre iran ni khin vbe evba ni, ohu gha muẹn, ohu, ẹho ne ọ tuọ nọ na, ẹho ne ọ tuọ nọ na. Because emwi ne ọ si ẹre ne ọ ha na, emi tire. Ọ zẹgẹ do pause. Zẹgẹ send the message. A mu ye nene meeting ye next week. Dẹgẹ, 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 wa ya khian sẹ ghe emwi a na. Ne ọ wa mi la so. Iye mwẹ. You understand me? I na gha gba okhuo na, I na wẹ, don't let your face show. You alright? Are you alright? Okay. You understand? So I na gha ta na, ọ ghi, I na gha gba okhuo na, I na gha gba okhuo na, to okhuo ne u gualọ wẹ ma ẹmwẹ, u na wẹ, u na gualọ okhuo na. U ma ẹ, u zẹ ghe, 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 Esther Toso. Ka ya muẹn ladian hẹ, ne u he ya face okhuo na ukpa, u ma ẹmwẹ ne u he ya wẹ hẹ, ọ na wa tie, ọ na wa tie ẹbọ ne owẹ, ọ wa tie ẹbọ okhuo. Ọkhọ te ẹbọ ne ovbi Frank, ogbọn gbe Frank, abi te vbe abọ la ẹgbẹ ọsẹ uwu, ọ ma gbọn ni hin. Ẹbọ ne uwa rre ye otọ nọ, ọ vbe gbe uwa nẹ, wa vbe ya lele ẹsẹ to. Osa ye mwẹ rre ye kọ ẹtin ọre ni, ọ ma gbọn ni hin, oghian ba for that matter. Anybody no like platform Frank Victor, oghian ba khun. Aro eva na declare very 100%. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ kẹkẹ vbe abatọ ba zẹ. E Frank Victor celebrate iran. E ọ celebrate iran. E Frank Victor zuọ. Mẹ ma rhie te family mwẹ rhie igho giẹ o. Because even though, some family nọ rhirhi igho giẹ, nọ ya dunu yi ne saga mwẹ. Imẹ do tie ẹbọ nene tẹ mwẹ sef. Ọ gbe Frank Victor khun. Ọ salọ a ikpa ba. Wọn, a i wẹ ne u rhie proof, u ma miẹn proof rere. The next thing, wa do agbẹrẹ RIP, RIP, RIP. Wẹ ma ẹvbo ni sẹ uwẹ hia fẹfẹ, ya rẹ tẹtẹ rrọọ, ne ọ wẹ ye otọ. Ha? U ma te vbene u ya la wẹ ebo ka o. U ma te vbene u ya la wẹ ebo kpo geva. U ma te vbene wa wẹ vbe ya, ex-husband wẹ vbe ya fi wẹ fua vbe Nigeria, Esther do tae. Ugbiki. Do tae vbene wa wẹ. Na wa ya te ẹmwẹ na, Esther ma ladian. Esther ma ladian. Ma be asua wa ẹre. Ẹghẹ ne uwa te ya gie ẹmwẹ na ye ọmwa uhunmwu. Ighẹ David ne ọ rre ọvbiẹ ma gie ẹmwẹ uhunmwu ne I gbe ọmọ mẹ ebo. Ọ wẹ te I gbe ọmọ mẹ ebo out of hatred. Ne I gha mwẹ ne ọmọ mẹ ebo. Ọ wẹ I gbe ẹre ba. Ọ wẹ ma gie ẹmwẹ uhunmwu. Esther, e Jerry, iran eha. I na tie ẹbọ ne iran. I na wẹ Jerry, Esther, e David, ne ọ wẹ sẹ ne uwa ọ khin zigha gbe uwa ye egbo. A ma fi ekpa na wa rhie gbe madam na wa ladian. Mẹ ma vbe rẹn ighẹ madam na mu ẹn rre, I ma vbe ẹdẹdẹmwẹdẹ. But I wa rẹn every time, Esther wa solo okhuo na wẹ platform mwẹ. Okhuo na wa rre, ọ wa tie mu ẹtuo rre, mu ẹtuo rre. I na do aro wẹ wẹ, ah, ah. E Germany wẹ ye. Okpia mẹ rẹn ighẹ ọ mu wẹ rre. Mẹ mẹ ighẹ okhuo na ka mu Esther rre for the first time. Ọ ghi mu Esther rre for the first time. Ẹo, ẹ i mu tae. Ẹ i mu tae. Ọ gie tobọ ẹre tae. Wẹ ya fi ẹfu wẹ fa vbe Nigeria, wẹ do vẹ bọ yọ dẹ, ọ tie the movie ne twins brother, ghẹ do ma vbe a friend wẹ. Vbe do vẹ bọ yọ dia ma mu wẹ ya gha vbe Iyekogbe primary school. Iyekogbe primary school, dia ma mu wẹ ya gha vba, ne ọ tie ne ọvbokhan the movie ma, ọ tie the movie. Ne ọ tie, ne ọ tie the movie ma na ghi mu wẹ la ẹvbo ebo. Ọ na wẹ irẹn ma rre wẹ. Because ogbogbe wa ya ye evba. Avbe evba ni nọ ka vbe mu ya gha ni disgrace nọ. Wẹ na wẹ te uwẹ must gualọ ọmọ ne ọ rre ẹvbo ebo. Uwẹ a will settle for less because uwẹ unu do wẹ pẹpẹ dẹ. Wẹ ghi sẹ emwi a tie nian, u sẹ Germany nian, etete, again. Wẹ na dia unu wẹ ya kpiku ye, wẹ ma yo wọ ni. Ne uwẹ na tie ọmwa adulteress, na adulteress gbe uwẹ vbe agbọn. Wẹ na tie adulteress, uwẹ họn evba zẹ vbe ebo. Ẹ wa zẹ ladian kpakara. Ọ na ya, ọ na wa tua mẹ rẹ ẹkpo irẹn. Ọ na wẹ, ọ na wa ya wẹ emwi evba ni. Ọ ghe, wẹ a ye Oliver gie ọtuẹn ni ghe David. Abi wẹ a ye avbe Charlie Brown ya gie. Wẹ ma bẹghe David ghẹ do ẹgbọ gbe. Ọ wẹ pass glory, ẹ vbe pastor na vbe glory. Oyi wa nọ ra for time. David, tama mwẹ, e fabric ọkpa ne David na ka winna. Can anybody tell me fabric ọkpa ne David na winna? Inu igho ne ọ gha miẹn vbe month. Ọ ma winna dẹ nian. Ọ winna. E David rre third wife. Fourth one je na nian, because okhuo ne ọ ya squad ke na, ne ọ ya, ọ vbe khuọ ni fua ba. Then wẹ ne iye Desire ghe Queen, Queen the adulterous woman, wẹ a third husband wẹ vbe je na. So then wẹ khian do ta vbe egbe mẹ. Are you better than me? Then wẹ khian do ta, the do ta vbe mẹ. Wẹ a ta la friend married man, e Queen wẹ ka vbe friend married man, eh. The meaning of married man. Okpia ne ọ ghi mu okhuo nẹ, wẹ ka vbe a bian vbọ. So, ọni married man. So, wẹ ka vbe duẹ nẹ. So, what are you talking about? Are you so special? Ah, mu wẹ, ọ nọ sẹ wa kpa vbe ọghe Jerry rre, emwi ọmọ ne ọ khian dẹgbe mu, ọ wa ghe small pikin, ọ ye putu, ọsẹ na viọ veve. Ọ na vbe zun, zun nua. Ọsẹ na viọ veve vbe Jerry a wẹ irẹn khian kpa. E Jerry wẹ ọ ma biẹ okpia, a i ye ọmọ, ọmọ ọmọ. E Jerry ne uhunmwu dan rẹn wa vbe khin. For me, ọmọ ọmọ. Ọ biẹ okhuo o, ọ biẹ okpia o, ọmọ ọmọ. Emwa ni gualọ ọmọ, ọrẹrẹ nọ. E Jerry, emwa ẹmwẹ Jerry a wa vbe suẹn ban. E Jerry a wẹ iran kpa, wẹ ọ ma biẹ okpia, iran kpa. Esther wa vbe ladian live do viẹ, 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 ivbi a console ẹre. Ọ ma gbọn Jerry vbe khin. But Esther, mẹ wẹ wa vbe hoho, wa vbe sakan. E madam wẹ wẹ do a gbe vbe live video ọghe mẹ. Madam ne ọ mu wẹ la ẹvbo ebo, ne ọ zẹghe uwẹ rẹn ẹvbo ebo, ne ọ zẹghe uwẹ la ẹvbo ebo for the first time in your life. Huh? Igbaha iran wa mu wẹ rre. Ọni wa vbe bun wẹ o, igbaha. No wonder ne unu ghe na wia, egbe wa wọ mwẹ. No wonder ne Jerry na complain wẹ ne unu ghe wia. Wẹ na vbe complain wẹ kia ni ye logho logho. Igbaha iran wa mu wẹ rre. Na wa for you o. Unu na wa yan ye otọ, avbe unu na. Equeen Esther, Esther na khin na. Unu na wẹ, erhuvbe wa ye kpo, ẹwẹ. Ẹwẹ, Queen wẹ, ẹmi ovbe, Queen kẹkẹ vbe Esther. Since uwu hẹn mwẹ, uwu hẹn mwẹ, eh? Ivbabọ ne ọ like Queen egbe, ivbabọ ne ọ like Esther egbe, ivbabọ ne ọ like Friday, ivbabọ ne ọ like Friday egbe. Ivbabọ ne ọ la wẹ egbe Friday. Oyi, U te wu wa to tie ghe Friday, u khian gha. Ọ wa na tie Friday na, David. Wẹ ye bọ ni na rere la wẹ gbe. Aghẹghe Esther, etu wẹ wẹ, ihiẹn wẹ, repent nọ rọkpẹkun. Amẹ a gbọ vbe a ka e, ọreva. Ọra wẹ bọ. I want to come and tell the story of my Esther Toto. Epẹti wẹ, ihiẹn wẹ, etu wẹ, ihiẹn wa ye ra wẹ bọ. Vbene a ye guan na. Esther. Ma deghẹ ita egbe ya gbalu uhunmwu, ikpian be a. Ita egbe ya gbalu uhunmwu. U na do screenshot mwẹ, u na gbe RIP yọ, vbe ita egbe gbalu uhunmwu. Ghe agbọn wẹ, I ka tama uwa, I tama uwa, David rhie mwẹ tota gu mwẹ guan. Ẹdẹ ghi rre do na do a siẹn. Ẹre nọ siẹn wẹ sẹ ne uwa ke zigha gua ye egbo. Ke uwẹ, ke Jerry, ke David, ne ọ wẹ sẹ ne uwa, ẹ ọ ke zigha gua uwa ye egbo. I ka tama uwa, wa ma wa ho to wẹ. Mẹ na yi ta egbe gbalu uhunmwu, ta egbe ugbo ni. U na do screenshot picture ne u na gbe RIP yọ. A ghe, ke imẹ ku uwẹ ne ọ ka wu, ne ọ ka wu vbe RIP ni. RF. Oh my God. My life, me ba, me di one. Ẹ worry, go away, yo. With the meaning of married man. Okpia ne ọ ghi mu okhuo ni, wẹ ka vbe a bian vbọ. So, ọni a married man. So, wẹ ka vbe duẹ nẹ. So, what are you talking about? Are you so special? Ah, mu wẹ, ọni ọ sẹ wa kpa vbe ọre Jerry rre. Emwi ọmọ ne ọ khian degbe mu, ọ wa ghe small pikin. Ọre putu, ẹ mọ ne ọ kọ vbe yọ. Ne ọ na vbe zun zun nua. Wa ghẹ, wa ghẹ, yẹn na, yẹn na, ekun ni. Unu na wa yan ye otọ, avbe unu na. Ekun ni a Esther, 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 na. Esther, Esther. Unu na wẹ, eru hẹ wa je po, ẹwẹ. Ẹwẹ, ekun ni wẹ, ẹmi ọmẹ. Esther, oye, Esther, Esther talk show. So, wẹ, wẹ. Uwu hẹn mwẹ, uwu hẹn mwẹ, eh? Ivbabọ ne ọ like Queen egbe, ivbabọ ne ọ like Esther egbe, ivbabọ ne ọ like David, Friday, ivbabọ ne ọ like Friday egbe. E Friday ọ rhie David. Ivbabọ ne ọ la wẹ egbe Friday. Oh, e Germany wẹ Scheiße. What? Ọ na gu wẹ la platform imẹ Esther talk show. Vbene uwẹ rẹn gha dọ trust imẹ egbe. Imẹ gbe uwa vbe imina, I vbe gbe uwa vbe odaro agbọn. Owa ke gba dọ trust rre. A dọ trust ọ mu owa erha mwẹ rria. A dọ trust. Ma vbe iran gba wan mẹ vbe ukpo ọkpa. Wa rẹn vbe u gualọ ekia, ekia daki, u lele daki. Wa rẹn vbe u gualọ ekia ebo, u lele ebo. Ọ ghe uwẹ ghi mwẹ ebo ni, u na wẹ ne u ya ho daki. Ẹzọ ede ne ima vbe wẹ. I ma need ne a mu ẹmwẹ wẹ gun mwẹ, I ra rrọọ vbe otọ I ya gbe uẹ. I ya gbe uẹ. Wa i vbe kpa nian, wa i do investigate mẹ vbe ẹvbo ebo na. Ẹ te ima ka vbe friend ọmwa o, but ne imẹ ya la owa na na for the past 17 years. Ne I ya decide wẹ owa ọdọ ẹ i ghi ye. U ma rẹn ọmwa ọdọ ye gbe ẹko, you are free. Ọkhọ ne u friend ikpigbe. Wẹ amẹ te muẹn muẹn, do wẹ ma na i balọ wẹ vbene ukpo khọ, wẹ ọ ghi yan ma kan mwẹ. Wa mẹ te karre ẹre, u karre ẹre. Ọmwa kpado nọ wẹ ọta, wẹ ọ yan egbe wẹ. But ọ wẹ i rre under a man roof, wẹ wẹ ọdọ nọ, ọ ebo, ọ ọmwa ne khui o, I gha muẹn, I gha da wẹ yi, I su obọ. I zu obọ. E madam wẹ na khin na Esther talk show. Madam wẹ, hey o bloggers, wa do fian na. Wa do fian na. A vbe suẹn tie ebo ne uwa ne a vbe nene bloggers na. Ya suẹn mu ẹbọ gbe uwa ban. Because emwi na wẹ ne uwa do fian, wa fian. Emwi na ma tie uwa yi, wa do a fian. Wa wẹ te gha vbiẹ vbe ne dia, wa na do a gagi ọnii. I was praying, I na gie kua, I ghi vbiẹ o, I ma vbiẹ o, owa vbe ye. Wa gheghe vbe ghe vbe ọkpa o. Ẹ o, vbene wa guọnọ, vbene a wa rhie mwẹ ye emwa ban, egbe ọkhọ mwẹ. Ẹkun owa ọdọ sẹ mwẹ otọ. Ọkhọ mwẹ vbiẹ vbe uwu garage mwẹ. E passage mwẹ na khin, ghe step. Ghe e step na la ye odukhun na khin. Kitchen mwẹ ni khin. Kevbe akpa parlour. A wẹ te ima te vbe ye odọ. I na wa vbe rhie vbene sọma na wa ye na. I na wa rhie wa wa ye otọ mwa, I na wa lovbiẹ. Ebo dee, owa mwẹ je. Owa mwẹ je. I ma hold anybody explanation. Eke ne ovbi khian na rhie mwẹ, vbe eke ne ovbi khian na rhie mwẹ. Owa mwẹ je. So far, imẹ ya vbiẹ vbe ada. Imẹ ya vbiẹ vbe ada. Ẹre uwa ku egba. Wa ma miẹn imẹ ne dẹgbe gu a post ẹre. Ọ ma mu imẹ wẹ imẹ vbiẹ, I dẹgbe gu ẹ post ẹre. Because egbe ma khọ, mẹ rhie ukhuọn vbe. I rhie ukhuọn vbe ke vbiẹ. Vbene I wa guan na na, ovba van wa rre ban, I wa mu phone na ye otọ, I wa ẹko wa rhie ovbi ne I wa vbiẹ van. Owa mwẹ je. 10 rooms plus garage 11, ọ rre owa na. Ẹ te ya ruọ, Osanobua vbe wẹ owa ne uwa, emwa ni mwẹ khe si, emwa ni kpokpa, ni kpokpo okpia, ni kpokpo okhuo. U gha mwa zẹn, u ma ya kpokpo okpia vbe ẹvbo ebo, u ma ya kpokpo okhuo. Ọ wu wẹ ghi mwa zẹn nẹ, u mwẹ ọsọ nẹ, u wẹ ne u do ya kpokpo okpia, do kpokpo okhuo. Ehuẹn ne u khian huẹn, u ye huẹn huẹn huẹn. Agbọn ma wẹ. Ọ vbene ẹko lovbiẹ ni, I do mina miẹn, u do akọnmwẹ vbe, ne I ghẹ miẹn ovbe, vbe ọ i kan mwẹ kan wẹ. Ọkhọe nuẹn ovbi erha mwẹ, u sun uwu. Ọkhọe nuẹn ovbi iye mwẹ, u wẹ a wa sun uwu vbe deva ẹwua. Ba ẹre. Wa khuokhuo do kọnkọn vbe asọn. Vbe ọ sẹ vbe do ma wẹ gba ye. Di ma wẹ imẹ ọta ne ima ta vbe social media, ẹzọ rre social media, then u do wẹ because of that, wa do kọnmwẹ vbe, ne I ghẹ miẹn ovbe, a gberra gbe iye uwẹ kpa, vbe gbe uwẹ kpa ba ẹre. Uwẹ mwẹ a kan mwẹ kan wẹ, emwi ọkpa ma wẹ ga. Emwa ni ma gba gẹ emwi ọkpa gberra gbe iye ne imẹ ke rre, they won't try it, iran mwẹ mwẹ a. Iba mina miẹn ọkpa vbe ọ de a gbe dobọ ye ọkpọn. Ọkhọ ne ọ sọkhian wẹ mu iran zin. Vbe a gu mina miẹn? Vbe a gu mina miẹn? I, uwa tin, uwa na ma ya mina miẹn. Ọmwa ne ọ mu na miẹn, uwa sọkhian wẹ mu uwa zin. Wa wọ rria vbe agbọn. Ọ wa vbene dia vbe azọn ọmwa ya ẹnẹ ẹre. Vbene dia ni ghẹ si gie u nẹ do sẹ. Ẹdo ye ta ma rẹn. Okhuo ni kọn kuo. I ovbi Ẹdo ye vbe ta ma rẹn. A wi da. A mẹ ni da vbe azẹn ọmwa ya ni. Ọ wẹ kene ti wẹ na fo, vbene ọghọmwa vbe na suẹn. Who the hell are you? Vbọzẹ I na vbiẹ? Wa anybody ne ọ miẹn wẹ I vbiẹ, wa gu mwẹ vbiẹ. Wa i gha ye fo call, call, mummy kpaegbe o, e social iran block, gi iran block. Wẹ unu ẹvbo ne ọ rhie ukhuo vbe iran ke miẹn ovbe. Ovbe ne imẹ wa vbiẹ fan na without a tablet. Unu emwa ni rhie ukhuo vbe ke ẹvbo ebo ke Africa, iran ke miẹn ovbe. A ru iran do ye soko, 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 iran miẹn ovbe. A gha vbiẹ egbe ye ọkhọ, vbọzẹ I khian na miẹn ovbe? I gha gbe Esther fo ne eban na, I ghi gbe Jerry fo ne eban na, I la ẹbẹ dọdafo mwẹ, ni ẹmwẹ obọ, ni ẹmwẹ owa. Ọ san mwẹ emwi wa tẹtẹtẹtẹtẹ. I vbiẹ. Ọkhọ mwẹ lovbiẹ ye emwa. This is my passage. A passage mwẹ na khin. Vbene sọma na wa yọn na, ọkhọ mwẹ ye bedroom. I wa lovbiẹ emwa. Owa mwẹ yi. Ọkhọ mwẹ lovbiẹ ye garage. Owa mwẹ yi. Ọkhọ mwẹ wa vbe lera vbe kitchen. A ga nọ rre kitchen. I na wa vbe rhie uhunmwu ye ovbe, so long wẹ ma ru erhẹn. Owa mwẹ yi. E blogger, wa gha blog, wa wan mu uwa. Uwa zuọ, uwa mwẹmwẹ. Emwa ya gualọ ovbe ne imẹ gha vbiẹ ni, I ra tota, I na vbiẹ, I na vbiẹ. But I told you people I was just praying. Wa ya sunu, uwa mwẹmwẹ. Rhunmwuda do muẹn. Ọnii nọ na la lu eghe Frank Victor do muẹn, irẹn ka mu ene emwi, na wa bẹ yu ẹwa bu wọn. A gbe o. Wa do da emwi yan wẹ ghẹ, next time do. Oyi, u te mu wa eto tie, ghe fa do mu khian, gha mu ya, gha tie ẹbọ, ya gha wẹ David, David. Ni mẹ na họn wẹ ne ẹbọ ni na rere la wẹ gbe. And again, Esther, etu wẹ wẹ, ihiẹn wẹ, pant nọ rọkpẹn kun. A mẹ a gbọ vẹ a ka e, ọreva. I want to come and After the story of Ijo, ije mẹ, ije mẹ, ọkpẹ na sẹ wẹ goji. Wa de, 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 wa de. Ọ na sẹ da kpẹkpẹ goji o, ọmọ ọkpa ọ na o, e weekend a ye na, wa ma. Avbe neighbors ne ọ ma ma na ni gbe ma ọkhọ na. Iran vbiẹ vbe asọn. Iran wẹ oghian mwẹ make noise, noise gbele iran wa gbọ. Hi, Esther Tosho. E pet wẹ, e tue wẹ. Vbọ I vbe taba ẹban, e ya rra wẹ ẹbọ. U ma ya viọ. Ohan ma mu rhirhi ma mu na tebọ ne madam wẹ. U na do zọlọ ladian, ovbi erha, ovbi erha ẹko vbe ọghe khian. Ovbi erha ẹko rhie gbele khian, Esther na zọlọ ladian. Ọ na zọlọ okhuo na ladian. I wa rẹn fine fine. Ọ khọn ye fake account la platform mwẹ, I rẹn, I rẹn vbo, ovbi iye ma vbọ khin, ovbi iye. Ovbi iye. Ovbi iye ma khin, ovbi iye. So, ọmwa ni hẹn, ọ khọn nọ ye fake account la platform mwẹ, I worry because I rẹn. Esther wẹ uwẹ ma voice na, u na kpolẹ ladian, u na rhie gie Frank Victor. E Frank Victor nọ huọ rhie lalue, ne ekhue mu, ne zaghazagha zagha, ọ ma gbọn ni khin. Ikpia Ẹdo, ikpia Ẹdo. Wa vbe lele presenter mobọ, e Destiny Frank Victor wa gbe no dia dee. Destiny Bagua. Oh my God. Ikpia Ẹdo, ikpia Ẹdo eto na rinmwian ne ọ diọn uya. Ẹ i hu uwa re. Eto na rinmwian ne ọ diọn uya. E religion ghi ma favour uwa. You have right to marry any woman you want. So far, ẹ i okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Vbe ukhọ ne u marry ikhuo 100. Osanobua mu akpa ni ye uwa. U khian vbe lele presenter ku Destiny Bagua. Oh my God. U na sẹ enogie. U na sẹ atiti. Amẹyaru Efe ọ rre evba. Eddie Murphy ọ rre evba. U na wẹ Frank Victor. Ekiukpako. Ekiukpako. Ẹ wẹ iran lele mu obọ. It's a shame. Ikpia Ẹdo ne imẹ gbinna na, ikpia Ẹdo ne imẹ ya hio, iye uwa hio, ikpia ẹvbo mwẹ. Wa miẹn ivbi Igbo, e mu ẹvbo ẹvbo iran ladian gbe vbe media dee. Wa miẹn ẹdẹ. Ovbi Igbo, ọ mu millionaire ọkpa vbe ẹvbo ẹre, ọ do gha gbe vbe media. Wa miẹn ẹdẹ. Do wa miẹn, mẹ ma miẹn. Ivbi Yoruba, ọ mu millionaire ọghe ẹvbo ne ọ rre ẹvbo ẹre, ọ do gha gbe vbe media. Wa miẹn ẹdẹ. Do wa miẹn, mẹ ma miẹn. Ivbi Hausa, wa miẹn ẹdẹ, mẹ ma miẹn. Ya zẹ gba uchi ne ọ dia ke ima vbe emwa. I ma miẹn. Emwa ni yin uyinmwẹ dan na na gha ivbi Ẹdo, ivbi Benin City kẹkẹ ivbi Esan. Ọ zọlọ millionaires ọghe iran, iran i zọlọ ladian, iran do gha gbe vbe media. Eto na rinmwian ne ọ diọn uya. Evba Charlie Brown vbe ye. Eto na rinmwian ne ọ diọn uya. Wa ma miẹn wọn gu wọ sẹ. Ẹghẹ ne ovbi mẹ ne kherhe na rre 5 years, e kie ovbi kpọlọ sẹ ọghe Frank. E Frank Victor, ẹghẹ ne ovbi mẹ ne kherhe na rre 5 years. Because ọ ma khuẹ sẹ ikpolẹ. I wẹ khuẹ na, wẹ iran wa khuẹ nẹ, I do, I wa kpolẹ, I wa rhie ota ye rọba. I gele yi hin okpẹ egbe ya fẹfẹfẹ. 5 years. E kia e, ọkpọlọ sẹ ọghe Frank Victor. Ọni wa ya gu ku ọse. E Frank Victor ne ọ mu family emwa ladian. Ẹzọ isunu ne uwa vbe irẹn, ẹ mẹ ti gu wẹ guan. Ẹ mẹ ti gu wẹ guan face to face, ọ ma viẹ gbe wẹ ladian. Because ọ yan viẹ gbe wẹ ladian, ọ touch wẹ. E saga ni hin. That's a loser. Wẹ mẹ mu picture Jerry ye ma. I ma mu picture yọ. U mẹ mu picture Esther ye ma. I ma mu picture yọ. Ọni ma wẹ ne irẹn guan. Ọni ma wẹ ne irẹn guan. And all your teammates ne uwa wẹ, wa dẹ ti la platform ọvbehe. Frank Victor. Osa ẹmwẹ rre ne ovbi iyeke ẹtin. Ọvbokhan Frank Victor ẹmwẹ bu. Ọ mwẹ ebo. Iye Kevin mwẹ ebo ne ọ hu ẹre. Frank Victor, ọ mwẹ oghe ta ya mu ẹbọ rre. De iye Kevin mwẹ okpia ne ọ hu ẹre. De wẹ do, wẹ tu gba dọda, to trust gbuọ uhunmwu. A si wẹlẹwẹlẹ, a si pọtọpọtọ, a si pọtọpọtọ, ne ọ gbuọ uhunmwu vbe agbọn. Esther Talk Show, u na rrie platform Frank Victor. Frank Victor nọ celebrate Albert. Iyore la evba. Uwu oghian ọba Esther Talk Show, oghian ọba khun. I make an example in this social media one time. I ghi mu picture evba vbe ladian. A na mu picture mwẹ kẹ. E picture ni ma ye mwẹ sẹ. Ivbi Ẹdo na gu mwẹ gu yọ. I na diguẹ vbe TikTok to show example to the rest people. Arinmwian, ọ ma mwẹ ọkpa ne ọ rhie ye wẹ egbe rre. Wa made a mistake, especially una made a mistake da ẹguae, diguẹ rinmwian. Rinmwian. I did it because ne I ya tama emwa vbe wẹ it's easy. Stop raising your shoulder. Because egbe ọmwa vbe Esther Talk Show na, ọ si ẹre ne emwa ni bọ na, ne iran na ro ne iran na rinmwian. Because wa de do ya gie iran vbe akhuẹ. Ọ sẹ ne iran na ro ne iran na rinmwian. Emwa ni bọ te wa rinmwian. Wẹ baba, ivbi Ẹdo ya, eke ne uwa sẹ, eke ne uwa rra mwẹ, ọba mwa tọ kpẹre, la wo wo baba ne baba, I te ta emwa ita. E picture kẹkan mu ladian. I show example ni. I ma guan. I ma guan. Ẹ ọ si uwa gualọ vbe egbe. I did it because of emwa ni ro, ne iran make na mwẹ the confidence ne iran do ya ru ẹre. Ma rẹn te wa ye oro gha khian yẹnyẹn. Ma rẹn te wa ye ẹvbo ya khian oghian ọba. That's why I did it. Emwa na vbe tie nini, ne iran make na ladian do wẹ wẹ, emwa dan na gha mẹ te wẹ, a ghi wẹ ne sẹtin wẹ. But Frank Victor na, ne uwẹ ne Esther Talk Show ye platform ya tota. This Frank Victor ne ọ mu eku ne wa ladian, ọ na gbe zanzan. Esther Talk Show, wẹ oghian ọba wẹ. Wẹ oghian ọba. Ku wẹ ka vbe ka curse wẹ ya. Wa ni wa sinmwi oseghe do. Wa ya sinmwi oseghe do ẹ. Wa ya sinmwi oseghe do ẹ. Do oseghe do ne uwa sinmwi. Ne uwa ya khulo emwa ya la owa, ne iran miẹn eke na do rinmwian. Ọnii oseghe do ne uwa sinmwi. Do oseghe do ne uwa sinmwi. Wẹ ne ọ wa hu ọtẹn eva. Uwu David, uwu Jerry. Uyinmwẹ agbọn ni khin. Ọnii uyinmwẹ tosi. E madam wẹ ta na. Ya mu ẹbọ rre, adeghẹ okhuo na mu wẹ la ẹvbo ebo for the first time in your life. For the first time in your life, adeghẹ ọ mu wẹ la ẹvbo ebo. Ya mu ẹbọ rre. U vbe ya mu ẹbọ rre, adeghẹ David ma fi obọ yọ, because iran wẹ te ọ wa hu uwa ya. Ọ vbe sẹ vbe aban, ọ wẹ iran viọ uwa rre, iran viọ uwa ye isi iwinna, ke wa ra ya winna, ọ wa hu uwa ya. And wa wẹ na plan, wa te mu e madam wẹ ni police. Ọ gha piẹ rua, then wa sẹ social media, do a gbe viọ wẹ ye otọ rre. Who the hell are you? Who the hell are you? Ne presenter ni kẹkan na mu a wẹ. Wẹ na die platform mẹ, ọ han mu wẹ. Wẹ na die platform mẹ. A na do a gba adulteress. Vbe na na miẹn wẹ adulteress. Queen, Ma Desire, your attention is needed. Immediate effect. Otherwise, I'll too beat you. Na adulteress I dey beat. Whether you be my mama o, I'll beat you. Whether you be my sister o, I'll beat you. Whether you my brother wife o, I'll beat you. I no dey ask anybody question. Once your matter don enter social media, I'll pick the pieces and I will beat you to number nonsense. Wa worry agbọn. Wa sha ibiribi. Wa mu Ẹdo ya rria. Eke ọdafẹn uwa kpaegbe, wa ẹkpa ne uwa ya rọnmwẹ ọdọ vbe, ne a ghi na ghẹ yan rẹn. A ghi rẹn do ghẹ ne uwa ghẹ yan sẹ ne a ghi na kpaegbe. A ghi rẹn do ghẹ ne uwa ghẹ yan rẹn nọ. Iran wẹ ne uwa vbe rhie obọ si. Ẹghẹ mẹ ma la Antwerp. I la Belgium, ma la Antwerp. Ao, baba agbọn. E Jerry, ekhue mu wẹ, ne a ke tae, u ma ye ladian. Ao, wa, Pierre, wa. Of my life. Vbe ba, vbe di one. Ẹ worry, gu wẹ te story wẹ nẹ. Story wẹ gu wẹ ta nẹ, gbogbo. What is it? Mom. Yeah, what is it? E David egbe vbe wo. E David na wa ẹre wa kẹkẹ. E David wa ẹre wa kẹkẹ, ye ke ẹre winna. E David ọmọ ne ọ ye ẹbo mu okhuo. Wẹ ọmọ ne ọ vbe do a tae. Ne I gha re iran wẹ, ẹbo ne iran wa ya muẹn, nene ẹbo na wa gualọ, David ọ wọ ikpakpera. David wọ ẹbo. Ikpakpera ma ghi winna, gbọmọ i wo khuẹrhẹ nẹ. Iran ghẹ yan na. What is it now? Ima o na re voice ovbi mwẹ na vbe owẹ. Wẹ nene uzu wa. Uri ya wa. To like good the meaning of man. Ọmọ ọmọ ni ma ni voice Latin. Because wa nene uzu wa. Uri ya wa. To wa, agbọn ma ma wẹ. Wa tie ẹbọ ni vbe rẹ, u ma ho na agbọn vbe my money. Wa tie ẹbọ ne iran, vbene iran mu wẹ rhie guẹzẹguẹzẹ na nian, iran vbe suẹn, iran tọn uvun yo gbe uwẹ ban nian. A do wẹ, emwi ne ọ si ẹre na ghe, ọ wẹ ọmọ mu ẹgbo ya sọn, but if you come for me, I will come for your own o. Because David come for my money, ọ na rhie mu mwẹ igho rhia, ọ si ẹre ne I na fi obọ ne David, na make sure wẹ a rhie igho vbe David mu obọ. Evba be wa bọ mwẹ a la egbe khian, because wọ rhie aro mwẹ wa. A vbe na khian na, I no want to play game ne uwa khian vbe odọ. Imẹ ma vbe guan ya wẹ sẹtin mẹ te ru ban. Ma te guan yọ vbe game nọ, abi ọ vbe. Because as they reject iran banna, ghe iran nọ do san la ọnii. Mi de TikTok vbe do tuọ ghe. Every Friday, ke iye iwinna vbe Friday, wa vbe viọ nuẹn. Iye iwinna vbe Saturday vbe viọ nuẹn. Ẹhẹn. Yẹ ko vbe viọ nuẹn. Wa gu nuẹn ni. U na gu nuẹn ni. Ya la, I ghi ru ọghọ mwẹ nuẹn, but ya la ghe ma viọ nuẹn. Ya wa ye la tu ọghọ ma. Ọkpa do khama mwẹ wẹ ne I do tota yu owa ni ghẹ la ghe ma. Wa de data mẹ a. Ọ fi tama ẹtọn ru igbinna muẹn. Irẹn ke ne ọ guan rrie vbe evba, ne I ọmọmọ. Arhuọnkpa do khama ruẹ, ghe platform ne uwa la, ghe platform ne u khian la, eki ukpako, eki a ne tuẹn, ọ mẹ 5 years old, eki a kpọlọ sẹ ọghẹ. Ọ do a tama uwa, wa ghẹ la evba. Wa vbe zẹ yọ ọgbọn. Ẹdẹ Monday kua wa, wa vbe wẹ yama yama. E saga na gha ru ne na vi family mẹ ladian. Wa to emi a gun. Ọmwa ne ọ lose, ọ viọ ẹgbẹ ladian vbe saga. Ọmwa ne ọ lose, ọ viọ ẹgbẹ ladian. Ọ zẹ ọ mu ọdafẹn mwẹ ladian, ọ mu iye ọdafẹn mwẹ ladian, ọ mu family ebo hia ẹfẹ ladian, I na ye stand gidigba. I na gie ọe with real account. I gu ẹre live video vbe saga mwẹ, I a type ogie. Ozokpọ wẹ, a i ku na. Okhuo na, I get igbe ibi o. Ọ na ya ye dede ladian, dede ne ọ ye wheelbarrow khian. Ọ na ya ye ladian. A ru eguẹ. Ọmwa ne ọ miẹn iyeke ọnii, can't you differentiate if it's a man or a woman? Ọ ghi zẹ viọ family ebo ladian, viọ family ebo ladian. Ọ ghi ghe ghi ma ye calm down. Ọ na viọ etẹn mwẹ ya ladian. Eri na do a call ẹre, la wo wo, la o, la o, ma ti gu guan o, la wo wo, wa ti gu mwẹ guan. Wa siblings mwẹ, stay on your lane. Stay on your lane. La o, iran na ya rinmwian. Iran na ya rinmwian. Ọ ghi khian ba kha wẹ iran rinmwian. Ẹ ya ẹwẹ. U gha te ẹwẹ. Ne ohun ne ọ gbe kọla, ne kọ ne u wẹ wu ye platform wẹ. U sunu wu yọ. Idiot. Nene emwa wẹ nonsensical bu hẹhẹ. Awa. Ọna i ye gospel wa. Ne I ka wa vbe sọ ni ra nẹ, ne I te ni rre na. Ye God's Power, e flag te ye odukhun. Ọ te live video, ye God's Power save ane. Ye ko, ọ gbe zanzan. E music ẹ gbe isin. I post ẹ, wa rrie TikTok mwẹ. Ovbi mẹ miẹn ọmwa ne ọ gbe imẹ vberriọ. Ọ ye gu mwẹ a live platform ni. I biẹ ọmọ ne ọ zua. I biẹ ọmọ ne ọ zua, ẹmwẹ ne a ba ta. Unu ivbi mẹ ima ba to TikTok na. Iran wẹ te iran khian bring it down. Ima ba to. Ima ba to vbe TikTok na. Ọ wẹ te irẹn khian bring TikTok na down. Ọ wẹ because ọ wẹ irẹn follow mwẹ. Ọ wẹ irẹn khian bring it down. Ọ wẹ TikTok ya fẹ ne wa mwẹ. Ọ wẹ te irẹn khian wa bring it ya. Ina wa danmwẹ ghe. Ẹ danmwẹ ghe, makes me happy. Ya gbe na vbe a fake, it makes me happy. Ina wa danmwẹ ghe. Wa sẹ mwẹ rae, wa gu mwẹ live life ma kan wa. Wa zọ obọ. Wa bring it down, eh. A de u ma ho ne u gha admin mwẹ ya gualọ ọmwa vbe ẹvbo re. Ẹre u na admin mwẹ, ne u na gu mwẹ wẹ ọsẹ ne u na kha wa bring it down. Ovbi mẹ mẹ kha na. A ma bi, vbene Frank gbe family mẹ sẹ, vbene ọ gbe okpia gbe okhuo sẹ vbe ẹgbẹ mwẹ, I ye la platform ya tota. Idiot na ghi ye God's Power. Mẹ a lẹsẹ parish ye God's Power. I miẹn adulterous rre ladian vbe uwẹ, because that's my rank. Osanobua wẹ ne I do wu. Mother Celestial to the core. Mother Celestial. Ehi. Adulterous. I will, a shepherd. Wa rhie okhuo gberra ọkpa, rhie okhuo gberra ọkpa. Ọ ghe ne uwa friend okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Ọ de ne ima ẹvbo witch church. Ọ de ne ima, God of Celestial will protect me. Ebede, emwi rhọkpa sunu. Ọ kpa ti emwi rhọkpa. Ọ sẹ gbe iye gospel, wa gbe iye gospel, ọ na iye gospel wa si wan. And the gospel wa rhan uwa, iyuẹ, ọ ya tota e platform ni. And iye gospel wa na, ọ vbe godmother, ọ ghe Sarah T Boss. Sarah T Boss ne ọ wa mu vbe palace rre, ọ zanzan. Iye gospel wa, ọ godmother, ọ ghe Sarah T Boss. Sarah T Boss ne ọ rre Spain. Very useless people like that. Wa piẹ rua. I ka tama uwa, a lot of record ne Frank ya gbe iye gospel wa, wa ma ja mẹ yi. Ọbọ mwẹ la o. Ọ ma gbe mẹ vberriọ, ovbi mẹ ye kue ne imẹ a rre TikTok na. A ma bi mẹ a rre platform ọghẹ. Ọ wa rre Friday, ke iye iwinna vbe Friday, wa vbe viọ nuẹn. Iye iwinna vbe Saturday vbe viọ nuẹn. Mama Desire, you have to come here o, come answer your query. They say you be adulterous. Ọ na gu nuẹn ni. Mama Desire, they say you dey do adulterous the time wey you dey with David. No be one, no be only Igbo man na him sleep with you. And no be only one stand. They say don tey wey you dey do adulterous. Time wey you dey with David. Yes. Na somebody wey know you, na him dey talk am so. Somebody wey know you very, very, very well. And you know am also. So, Esther, uwẹ gha gbinna ye ke David a, a te uwẹ gha sinmwi oseghe ne David vbene a ghe ovbi ọmọ. Then uwẹ gha ru wọ. Okay now. Ya la, I ghi ru ọghọ mwẹ nuẹn, but ya la ghe ma viọ nuẹn. Ya wa ye la tu wọ ghe ma. Wọn kpa do khama mwẹ wẹ ne I do tota ru owa ni ghẹ la ghe ma. Wa de data mẹ a. Ẹ vbe afian gie fian na. Iya. As far as wẹ, ẹ ye wọn mu mwẹ la ẹvbo ebo, ẹ ra wọn mu mwẹ la ẹvbo ebo. So ma do ye school. So I see no reason. Àwọn apá hàn ládùn hàn mẹ wá. Aṣáwó, òwe, ẹni mi. Èyí ṣá. Ẹ wọ, mi gbọ́ ẹyẹ ní tẹ̀gbẹ́ wẹ̀ another one. Ya dé bí ẹ, èkùnmá náà ni ya fi condom náà wà, GP free of charge. Ẹgbọ́n yìí tó pẹ́ ní ká ní pé condom, ní ká mú wa bẹ́ẹ̀ náà ya gbé condom ẹ̀. Tọ́nu wà yìí, ònù wà hàn wẹ̀, yìí tó pẹ́. Osanobua ra mwẹ la o. Mẹ mẹ ghi ya vbe, mẹ mẹ ghi, imẹ ke Nigeria ye do ye school ni Dallas vbe webo. Ma do ye school ni Dallas na. I do ye school ni Dallas Pratia. I ma do yo. De UK na mẹ wa dee, mẹ na wa die UK, a na do a khama mẹ wẹ, i, u la UK ma i mwẹ emwi ọkpa ne u winna, ọ na ya gbe igbiagia vbe UK. Dọ nia wa tama mẹ, I wa họn wẹ, i, wa, vbene UK na gha re ma sẹ, u ma vbe ye school, u ma vbe ye wẹ winna, u na ya gba sẹ wọ, a ya wu to okhuo na tu diji, UK of all Europe. UK, mẹ ma understand. Eh? Wẹ ne ọ lele okpia ne ọ rre okpia ne ọ mwẹ okhuo, wẹ ba na sẹ ẹkun na ghẹ. Wẹ ne ọ lele okpia ne ọ mwẹ okhuo, wẹ a ta wa ma vbe okpia ne ọ mwẹ okhuo. I tama uwa vbe nodẹ, I wẹ, ovbi uwa na sẹ 20 years, ọ sẹ 15 years, ọ na wẹ irẹn gualọ iran tie. Vbene ọ mwẹ age ne ọ ma ghi sẹ, wẹ ye miẹn single person, wẹ khian marry or wẹ khian friend. So definitely you are going for a married man. A married man ni a wa like, wa ye wa ka lọ e. Biọ e. Iran mu wa like social media na te gbe vberriọ ni, wẹ dẹdẹ kha wẹ họn, wẹ wa gie. Wa ya talking wings. Ya bu ẹlẹ, ọ ye hin wẹ wa rriọ. Ọ wa ko wa rriọ. Iye 20 years old, iye 25 years old. Iso the boys ne ọ ghi vbe rre 25 years, ne ya biẹlẹ nẹ. Ovbi mwẹ ne ọ jọ 25 years, wọ biẹ. So what are you saying? Well, de yọ ghi do gbe kpo, wo ku gbe fua ni wẹ do ma rre mẹ ghe rriọ. I ma die, since the first wife, I ma ti the first wife ya. I have the second wife, I go for it. Or I have a third wife, I go. I go. Mo hian ta, owu koko ta wo ni sabali. Mẹ mẹ wẹ no ye ọhọn wẹ hẹ na wu. David, Friday, no ye David ya rrie ovan. Na nian, no na do miẹn rẹ, ẹhẹn, I win you. Thank you. Thank you. No, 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 no chance. Oyo khana, you no disturb. Ọ ya mu Morocco rre vbe odọ, ọ ya mu Enọfọfua rre vbe odọ. Avbe emwa ne avbe Iyoni Isan viọ rre, avbe emwa ne Iyoni Isan viọ rre, wẹ na te avbe Iyoni Isan. Ẹhẹn, agbunu yọ ta. David, ọ rhie imọto la ẹre, ọ gu iran gualọ ke iran na ru ẹre khian. Ọ ata to wọ ẹre ni, ọ gba ẹke ni, ikhuo si mu yi. Ẹhẹn, ọni sẹ ne ọ na ru iran. Okay, a gha mu iran rrie ẹvbo ebo nẹ. E David, ọ ghi ya gu iran gualọ eke ne iran na ya winna. Evba ghi na ya ro na kue o, ye mwẹ, ọ wa rhie ekia lele iran. Isalọ, da nu ne owa wẹ ma na sẹto. Ọ wa rhie ekia wa lele iran. Ọ dọn khin. Ọ sẹ na kue wu ekia. Iro wa fẹfẹ, David yẹn ya fẹfẹ. Wa ta fẹ, brother. Eke ne irẹn te gualọ eke nene emwi, imina ọ vbiẹ o, ọ ta. Cause ọ rẹn hia. Ọ wọ la kpẹkpẹ lele hia khian. Ọ na ya suẹn mu ekun ni, ọ na mu papa vbe odọ. Ọ na gha mu papa vbe odọ, vbe Germany vbe odọ. So, ena vbe dun kẹkẹ vbe na wo wa kpada, vbe dun, a kẹ igho ni a gualọ vbọ. Ọ vbe ẹmwẹ na wọ ghi dun na ghi, ọ na wa do wẹ vbọ, igho first class egedege nọ bọ. Nọ hẹ ju ẹre, ire kun nọ ya bọ ẹ. Ene kun ni vbe gbinna ji na wo ke, because my children, because my, odọ wa nọ da rẹ wẹ bo ma. Owa nọ bọ vbe Nigeria, ekun ni wa gbe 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 gbe, ekun ni ya bo wa nene Nigeria. Ekun ni, nọ rẹ wẹ bo yẹn soji, kọ nọ rẹ wẹ bo. Wa pay ghe na carry si pay gha vbe ni ya tie, ni, na carry otọ ni. Na e je na ni, wẹ do ni. Ni e wa kuan, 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 kuan vbe Germany. Ne ọ ya bọ owa ni nọ bọ ni, ekun ni soji. Wa nọ ne David ya fi ọga. My house, I don't want anybody to come. My house, I don't want anybody to come to my house. Emwa unu wẹ ghi lẹ khian. Vbene ghi ye na ni ya rre Nigeria. Mẹ wa wẹ party vbe owa. Imẹ wa, wa rria, wa ghe, wa gba vbe 15. Iwẹ na mu DJ rre. Iwẹ, wa mu DJ rre, wa ya dẹlẹ wẹ rre, wa ya gbele na suẹn, a wẹ barbecue ni ba e. E party suẹn nẹ, ewẹ ne ọmọ rọkpa la wa mwẹ. Imi ru lẹ ya. You understand? Ẹhẹn. Iwẹ na vbe kate ni wi mẹ. Ne ẹ rrie owa mwẹ, why? Ẹ te mẹ kue na vbe kate yan wi mẹ sẹ, na vbe rẹn wẹ, vbene mẹ vbe wẹ sẹ, vbene mẹ vbe khua sẹ. Ọna na, Nigeria na te result, a vbe te result vbe ẹvbo ebo. Ẹ mẹ khian do a lẹ khian wẹ ne ọ wa rẹn owa mwẹ. Ọvbokhan wẹ khian wẹ e party. Wa mu ẹre na hana wẹ party, u change mind. Wẹ o, ọmwa vbe do mu hall ni nẹ, ne ọ ya, wa do a ta wa ya fi wẹ, ọ na wẹ marriage, ọ na wẹ party, wẹ bọ, wẹ mwẹ. Ẹ o, ọghọ ni vbọ. Ọghọ ni vbọ. A ma biẹlẹ ima vbe ilele Ẹdo vbe ọ ke exist. Ilele Ẹdo ọ wa exist. A ma biẹlẹ ima, a ma biẹ erha ima, a ma biẹ iye ima. Okhuo gha rẹn ne wẹẹ, okpia ne irẹn ka lele, vbene u ma na biẹ ye evba, u ka lele okpia ni nẹ, u ka friend okpia ni nẹ, u na ghi gha rre owa ọdọ nẹ, owa ni ma khẹke ne u yo. Wa vbe yo ẹre ne ọ na wan mẹ, ne ọ na rhie evbare. Awa nọ, erriọ I ya analyze ẹre, vbe iran ta ẹre. But ẹmwẹ ọmọ mẹ ebo a ghi ta na. Ẹmwẹ emwi ne a ghi ta na is a queen, ọ wa the strongest adulteress vbe owa David. A na gbe ọmọ mẹ ebo vbe dẹnse dẹnse, but ọ dọ rhie mwẹ tota. Emwi ne I gu kie platform ne ọmọ mẹ ebo, e David rhie mwẹ tota, ọ gu mwẹ guan. Ẹghẹ ne a na ka gbe Eli, I gha ye platform Esther, a na ya gbe Eli. Mẹ ghi iran ghi do, ọ ma ghi rhie platform mwẹ, ọ wẹ David gualọ mwẹ. Iran wẹ te David ne nọmba mwẹ lele ore Belgium hia, e nọmba ni I ghi lo ẹre. A ghi do khama wẹ David gualọ mwẹ, vbe ọ gualọ mwẹ ba, iran wẹ wẹ ọ wẹ iran aro ni gu mwẹ guan. Ẹ na wẹ okay, ne ọmwa ni, I na diẹn mu vbe TikTok, I na rhie nọmba mwẹ ye ọmwa ni TikTok, I na wẹ ne ọ rhie gie e David. Then David na call mwẹ. Ọ na gie, ọ wẹ a, iran wẹ social media wẹ wa vbe ru odọ, social media wẹ wa vbe ru odọ. Emọ i tama na wẹ a, irẹn emwi ya nọ sunu, very sorry. Ọ na wẹ irẹn wo ne irẹn miẹn emwi, ẹ na wẹ ọ ma, ya sro sodọ. Ọ ya mwẹ bu David a rrie Africa shop. I ma rẹn owa ẹre. Africa shop ne ọkpa ma wẹ na miẹn egbe. I ma ma miẹn egbe vbe iyọ vbe ẹdẹdẹmwẹdẹ. Then, ọ na rhie mwẹ tota, ọ na gbẹn egbe vbe iya ma mwẹ. Emwi ne ọmọ mẹ ebo ru ya fẹfẹfẹ, ọ na viọ proof, a picture, ọ na viọ ma mwẹ. Ẹmwẹ ọkpa I gba ta, I na wẹ, ah, ah, again, again. Ọ do ya mwẹ ke platform ne Eli, I na suẹn Eli na gbe. Ọ ghi ye Desire na, arhuọnkpa ma rre Belgium na, ne ọ ma rẹn emwi ne ọ sunu, ebati ye Desire, ọvbokhan Jerry, ovbi esan kẹkẹ vbe ovbi Igbo. Ovbi Igbo na, e shop ọghẹ, ọ wa werriẹ South Africa shop David. Opposite. Ọ sẹ ọ na bali ima ni vbiẹ Ẹdo egbe sẹ vberriọ. Vbene ọ ya bali ima, ọ ma bali David vberriọ. Eba mẹ do a rẹn ẹ na wẹ ẹmwata. Ọ bali ima egbe ovbi Igbo, wẹ irẹn wẹ okhuo na, ne uwẹ rhie ye bed ne uwẹ ho, ọvbokhan ovbi Ẹdo nọ. Okhuo na ovbi esan, ọ ma rre ovbi Ẹdo. Wẹ ne ovbi Igbo, Nigeria to Nigeria. Ẹ tuma vbe rẹn odọ ẹre. E shop uwa, e restaurant ọghe ovbi Igbo, ọ werriẹ ọda e Africa shop David vbe Dambogestraat. Ẹke Gym Master, gym man, gym man, mẹ ma dọ ni wẹ gym man. Mẹ ma dọ vbe ka na wẹ gym. Emwi ne I rẹn yi, ọ wa e restaurant ni. E restaurant ni, ọ werriẹ ọda Africa shop David. So, wẹ ne ohọn dọ ẹre, wẹ na wa rhie okhuo na ye bed na gha ho ẹre. Ẹ David na wẹ te ọ must kpa. E family ya fẹ ọghe David, iran na wẹ te ọ must kpa. Do I ta na nian. Ẹ ma ya na mu yan zabọ, okhuo na must kpa. Erriọ okhuo na ya kpa. Okhuo na ghi kpa, de mistake ọ ya ru emwi ne ọ ru ima rẹn, de te ọ ghi gha regret ima rẹn, a ukpe egbe hia ghi guẹ. Ohẹn na i vbe do a to mwẹ. Ọ wa rre ukpo iwe ye Desire wa na khin na. Erriọ ẹrinmwian vbe David fian. Mẹ wa tọ ghi mẹ vbe evba. I vbe ẹwẹ rre. Ọ na ya momo mẹ ebo, ọ na do momo mẹ ebo rre. Love at first sight. Ẹ i gha mwẹ ne momo mẹ ebo. I na khama momo mẹ ebo, ẹdẹ ne I ya tuẹ, I na wẹ momo mẹ ebo lahọ, wẹ emwi ne ọ sunu da ẹre, gu ima gba aro ghẹ ẹre o. Erriọ I ya kpa. And there was never a day ne I ya la Africa shop ni without ọmọ mẹ ebo rre evba. And there was never a day ne I vbe ya la Africa shop ni vbe ne a na miẹn ghi Desire ma do vba mwẹ ra, I ma do vba evba. Wẹ ta na. For this woman to come out wẹ iye Desire wa ru ekia yan David, and wẹ na de platform imẹ, a na do a gbọmọ mẹ ebo. Iye Desire, you have a question to answer. Na do trust I dey beat. Even though you be my mama, I will beat you. If you be my sister, I go beat you. I khian gbe ẹ, I zanzan wẹ for 1 year, for 1 month, for 3 years. Nọ ghi iran mẹ te follow, unu follow mwẹ. Ọna ẹ saga, this analyzing. Ẹya, ẹmwẹ sunu, ẹ ta must to ta. Iya, ẹ ta o, ẹ ta o, ẹ ta o. Iya, iran ru vu, iya rhie wẹ iran izọ mwẹ kua. Ah. And wẹ David ka vbe hu Esther talk show nẹ. Abi wẹ na ta na, Esther talk show, u gbe mwẹ yan tọ vbe odọ. U gbe mwẹ wẹ ya suffer nọ na. Uwẹ ọni wẹ bọ ni ma uwẹ guan. Ashawo khin, ashawo iberibe. Esther talk show. Ọtẹn Eddie Murphy ka vbe friend wẹ. Unu ikpia wa hu wẹ. Irẹn o, I khẹ mẹ te nọ wọ ni, because ọdafẹn mẹ ọ vba mẹ vbe owa. Ọdafẹn mẹ ne imẹ biẹlẹ na, ẹ i rẹn ọ vba mẹ vbe owa. So, I mẹ te nọ okhuo rhọkpa vbe unu ikpia ẹre, ọ re lovbiẹ kuẹ. Ah, vbe iran ye uwẹ ya ru? After David, ọ wa la Jerry. E Jerry ghi ya mwẹ ya lu wọn vbe iran. I ma miẹn bush meat vbe uwọnmwẹ mwẹ ni. Wa wẹ picture mwẹ evba dẹdẹdẹ. Ọ wa ku you will learn in the hard way. Me learn in the hard way. U mwẹ mwẹ, u zuọ. Mẹ gbe aro phi wa picture o, God forbid. I gbe aro phi wa picture. But ọmwa ne ọ gbe aro phi mwẹ picture vbe na rre agbọn, ọmwa ni ọ ka wo khẹ mwẹ. U diẹn mwẹ o, I mu diẹn wẹ o, gọ ọ ka wu. And it's like that, simple as ABC. U ghẹ vbe gbe RIP, u na vbe rhie na vbe careful ugbo ni ya gbalọ uhunmwu. Na ya va RIP yo, wẹ wẹ a be peace. A wa bẹ you Esther. Ashawo iberibe, wẹ abọ la wẹ gbe. Eke David wa gbe na yi, ashawo khun. Ekhue mu wẹ, vbene uwẹ gbe sẹ Joseph, vbene uwẹ bi ghi kpo hia mu sẹ, wẹ ma ti be hotel vbe Ẹdo ni, it's a disgrace. Wẹ ma ti be hotel vbe Ẹdo ni, David. Ekhue mu avbe mẹ small guest house, ọ gba ni ye Desire bọ, ọ wẹ tie my house, wọ bọ. Nene ẹkun ni ne ọ ma vbe ma na. Ugbẹn si te vbe ho ni a gu wẹ gun ẹkun ni. But vbene I warn wẹ ni, wẹ a degbe la vbe, I warned you. And again, a tẹmwẹ wẹ vbe ọghẹ na, ọ vbe fo. But anytime I see you again, I ma te ni kẹ, vbene u ya nu ẹmwẹ, in short, I gu eso vbe ọ bun, but I a degbe miẹn wẹ vbe ọghẹ Esther talk show. U dẹ wẹ wẹ, Friday say, Friday ne uwa ye David. Because my children, wa ta vbe telephone, u gbẹ kẹ Esther. I na miẹn, u dẹ gbe na ghe, ọghe Queen talk show. Me, I'm giving you instruction straight away from here because I ka gie unu na khama wẹ. But you never listen. I na miẹn, u dẹ gbe la evba, I wa, I hia fẹfẹ your own, all the whole secret queen. I wa, I dunu yi. Because of the time I ya ka ku, I leave 70%, 70% in, 30% in wa ta na, 100% a miẹn, I take 30% in vbọ nian. So 70% ne ọ ka ọre koko. Ẹhẹn. Ya keep eni. I ma he te, I ma he te ẹghẹ ne u ya wọ nọ na o. Vbe ẹvbo obọ mwẹ, ene obọ ma sẹ owa. Ẹhẹn. So, I te obọ demonstrate ẹre. So, I ma he te ọnii o, a ghi ne I ma he ta. Queen. So 70% I package am. So 30% anything ni ta. If I see you in the Queen Talk Show again, u na climb otukhun. You can go to any other platform. So, but if you go to Queen Talk Show platform again, That is Esther Talk Show she's talking about. Queen, Mama Desire, she dey tell you now say if he see you again for Esther Talk Show platform, because she wan talk Esther, she come dey say Queen. Mama Desire, she say if you climb up again for Esther Talk Show platform, he say all your secrets, as you take dey do of fiki fiki with David for David house, he say he go come talk all of them. He say na small one he don talk so. And you know very well who dey talk. You know her very well. She say if he see you for Esther Talk Show platform, he say he go come talk the remaining ones. So you be adulterous woman. Now you come dey make friend with me. I no dey like adulterous o. Even though na my mama be adulterous, I go beat am. I go beat am. Adulterous, dem no dey use the hand take dey touch me. Even though na dream I see you, if na dream, I follow you spiritually. I first talk the story of my marriage just now. One day I'll come still talk the story of my mother. I don talk the story of my father. Not be because of that idiot or that Frank Victor, Ogun Frank Victor, what warrior. Rhoda, my mother, I tell a story life in me. I'll go. Abi ọ sunu wu.